Ech mengen, dat wor bis elo eng flott a lieweg Debatt an ech soen all deene Merci, déi sech och mat der Thematik ausernanergesat hunn, och wann ech muss bedauern, datt heiansdo d'Diskussioun net ad rem geféiert ginn ass, wéi mir se als adr geféiert hunn, mee éischter ad personam heiansdo, wat natierlech ze bedauern ass an net de Sënn. Mee wat mer opfält, dat ass, datt déi 4 Parteien, déi bis elo Stellung geholl hunn, awer, fannen ech wéinstens, an entschëllegt déi Oppenheet, awer eng Hypokrisie un den Dag leeën, déi mech heiansdo verwonnert. Ech fänken u mat der csv. Den Här Roth huet eng Ried gehal, déi ganz nuancéiert war, déi och a verschiddene Punkten der adr Recht ginn huet an hire Bedenken. Mee Et muss een awer soen, datt den Här Roth vergësst, datt csv, datt csv selwer Zensurmoossnamen ageféiert huet. An en huet dat, en huet et gesinn, well et wor op mengem Blog an en huet et vläicht net zitéiert, mee dofir soen ech et hei, dat wor e Gesetz, Nummer 6127, wat deemools vun der Madame Minister Françoise Hetto ageféiert ginn ass. an ëm d'Fräiheet vun der Press gaangen ass. An de Conseil de presse huet kloer gesot, et wär eng Réglementation du contenu des médias an eng Interférence à la liberté fondamentale de la liberté de la presse. D'adr huet dorobber hin eng Proposition de loi gemaach, fir dat erëm ofzeschafen. Dat wor d'Proposition de loi 6586. An och do huet de Conseil de presse éischtens nach eng Kéier seng Bedenke widderholl an dann och déi Manéier kritiséiert, wéi ënnert der CSV-Regierung agéiert ginn ass, en rayant par une opération éclair, eng Blitzoperatioun, adoption du rapport de la commission parlementaire an dann direkt dono praktesch de Vott an dann déi ganz Bedenke fir ze soen, et wär wierklech erëm e Problem, vun der, vun ebe vun der Meenungsfräiheet oder der Fräiheet vun der Press. Ech ginn elo net hei an d'Zitater, mee jidderee kann dat noliesen. Dat sinn publizéiert Avisë vum, vum Conseil de presse. An déi Manéier, wéi d'CSV dat gemaach huet, ass och hei kritiséiert ginn. Ech, ass et eng Fro, Här, Här Roth? Well et ass jo kee Fait personnel gewiescht. Nee, dat do ass kee Fait personnel. Dat ass eng Fro, wann Dir se zouléisst. Also eng Fro ëmmer. Den Här Roth ka gär eng Fro stellen. Här Roth, Dir. Also, dat ass e Fait personnel, dat wat Der uschwätzt vun der Madame Hetto, déi huet jo eng Proposition de loi. Madame Hetto, Sidd Dir d'Madame Hetto? Entschëllegt. Ech sinn. Mee Dir kënnt awer gär schwätzen, Här Roth, och wann Dir net d'Madame Hetto sidd. Also, also. Gutt. Also, Här Kartheiser. Also, Kollegen. Här Roth, wat, wat fro, frot Der un? Frot Der e Fait personnel un? Ma frot mer jo, selbstverständlech froen ech e Fait personnel un. Fir ween? Mä, ma jo, ech froen e Fait personnel un, huet mech hei eppes ënnerstallt, wat net stëmmt. En huet Iech eppes ënnerstallt? Jo. Okay. Okay. Et geet jo drëms, ob eis Lëtzebuerger Press am Kontext vun der Ëmsetzung vun enger europäescher Direktiv, dat war nämlech de Punkt vun deem Gesetzesprojet, wou Der uschwätzt, an deen effektiv ënnert der fréierer Regierung gestëmmt ginn ass a wou sollt festgestallt ginn, dass och d'Press a verschiddene Situatiounen sollt de Respekt vun der Dignité humaine a vun der Egalitéit zwëschent Männer, Männer, Odilux, a Fraen sollt respektéieren. Dat war d'Fro. Dat war d'Fro. An och, jo. Här Roth, wann ech gelift, huelt dat Wuert zréck. Mee et soll ee sech senger Vergaangenheet ni schummen, Här Kartheiser. An dat war d'Fro. An dat Gesetz ass mat grousser Majoritéit, ass dat ënnert der fréierer Majoritéit csv, LSAP, och mat dem Konsens vun anere Parteien am Parlament gestëmmt ginn. An Dir hutt ënnert där neier Majoritéit hutt Dir eng Proposition de loi erabruecht, a wou och e Rapport gemaach ginn ass, deen ze liesen ass a wou do steet, an dat ass och zréckbehale ginn, En effet, il est considéré que la liberté des médias doit s'exercer dans le respect de la dignité humaine et de l'égalité entre les femmes et les hommes et ne justifie pas une dérogation du haut principe général de l'égalité entre les femmes et les hommes. An ech soen hei kloer an däitlech, dozou steet csv och nach haut. Gutt, ech, merci. Ech weess zwar net elo, wou de Fait personnel war, mee ech äntwerten Iech awer trotzdem ganz gär. Ech weess net, ob eng Fro war oder wat dat do genee war, mee ech soen Iech awer, wou, wou de Feeler an Ärem Raisonnement ass. Ech ënner, ech iwwerginn och déi, déi, déi Ënnerstellunge vu méi perséinlecher Natur, dorëm geet et mer net. Déi, de Punkt, an do ass de Feeler an deem Gesetz gewiescht, et ass eben net d'Ëmsetzung vun enger europäescher Direktiv gewiescht, well dat, wat d'Madame Hetto am Numm vun der deemoleger Regierung proposéiert hat, Wor vun der europäescher Direktiv explizit net virgesinn. Lëtzebuerg ass méi wäit gaang an huet eppes gemaach, wat, géing ech soen, europawäit, ech weess net, ob nach aner Staaten dat gemaach hunn, vläicht wéineg, wéineg, mä op jidde Fall eppes, wat net virgesinn ass, wat net virgesinn ass a wat en Agrëff an d'Fräiheet vun der Press war. Ech mengen, ech verweisen hei op de Conseil de presse, mä ech wëll elo net mat Iech doriwwer allze laang diskutéieren, mä esou wéi Dir et hei presentéiert hutt, wor et net richteg. Mee op jidde Fall eng Partei, déi wéi Är, an dat ass de Punkt vu mengem Raisonnement, eng Zensurmoossnam ageféiert huet, déi och d'Press als Zensurmoossnam gesäit, ass schlecht outilléiert, fir elo heihinner ze kommen an eis ze soen, datt eis Bedenken net begrënnt wären, well Dir hutt selwer als csv eng Moossnam gesetzlech ageféiert, déi contestéiert ass als Fräiheetsbeschränkung. Dann ass den Här Bodry komm, eng Ried, déi ech ganz appréciéiert hu well se jo ganz lieweg war. An den Här Bodry huet eng Fro gestallt, Wéi eng Partei? Et ass keng Partei, seet den Här Bodry, déi eng weider Aschränkung vun der Fräiheet verlaangt, vun der Meenungsfräiheet. An ech hunn hei eng jonk Sozialisten zitéiert. Déi jonk Sozialisten hunn den 9. Dezember 2016 e Communiqué publizéiert, fordern deshalb die Regierung auf, konkrete Maßnahmen in die Wege zu leiten, damit jeder Politiker, der öffentlich falsche Fakten und Unwahrheiten verbreitet, bestraft wird. Ech hat mer Angscht, ech hat Angscht ëm Iech, Här Bodry, wéi ech dat do gelies hunn. Mee op jidde Fall sinn et déi jonk Sozialisten, déi jonk Sozialisten, déi dat do verlaangen. An da kommt Dir heihinner a sot, Verlaangt keen dat? Da kënnt, da kommen déi Gréng, da kommen déi Gréng. Ech ginn och net nach eng Kéier drop an. Dat ass ëmmer, dat ass ëmmer schued, wann awer d'Diskussioun ëm de Fong mat enger Saach ëm d'Persoun verwiesselt gëtt. Mee ech wëll awer dem Här Adam op zwee Punkten äntwerten, sachlech. Deen éischten ass eng gewësse Naivitéit, mengen ech, am Raisonnement, wann ee seet, dat d'Fräiheet vun der akademescher Fuerschung net ageschränkt ass, soulaang d'Regierung net e Fuerschungsresultat virschreift, mee just e Fuerschungsberäich virgëtt. Mee d'Regierung huet kee Fuerschungsberäich virzeginn. Do ass de Problem an deem Raisonnement, Här Adam, deen Dir eis hei presentéiert hutt, well dach punktuell, wa vläicht e Besoin ass an d'Regierung wëll der Uni en Optrag an engem bestëmmte Beräich ginn, awer allgemeng huet d'Regierung der Uni net e Fuerschungsberäich virzeschreiwen, och kee Resultat. An dat Zweet ass, den Här Adam huet zu Recht gesot, dat mer an den leschte Joren eng positiv Entwécklung am Land hei haten, dat mer nämlech Petitiounen zouloossen. Jo, dat ass eng ganz gutt Saach a mir hunn dat als adr selbstverständlech matgedroen. Mee d'Praxis ass awer schwiereg gewiescht. Souwuel déi Petitioun hei ëm d'Homosexuellebestietnis ass mat prozedurale Bedenke ganz laang verzögert ginn, déi öffentlech Unhéierung, elektronesch Ënnerschrëften, net elektronesch Ënnerschrëften, Dir erënnert Iech un déi Debatt. An déi gréng Hu lo bei enger aktueller Petitioun, d'Nummer 867, déi am aktuell opläit, déi d'Leit kënnen ënnerschreiwen, et geet ëm de Schutz fir d'Kand, do woren déi Gréng dergéint, well se gesot hunn, an d'Madame Loschetter ka mer dat confirméieren, si huet déi Positioun an der Presidentekonferenz explizit vertrueden, Soulaang e Projet de loi virläit, soll net eng Petitioun kënnen doriwwer geholl ginn. Dat heescht, u sech soen déi Gréng, datt d'Bevëlkerung vun dësem Land net kann deelhuelen un enger politescher Debatt, wann hei e Projet de loi virläit. Ma d'Vollek ass de Souverän a mir si just d'Mandataire vum Vollek. Dat ass d'Hierarchie, déi mir musse respektéieren. Mir sinn net do, fir eis iwwer de Wëlle vum Vollek, dat mir solle vertrieden, ewechzesetzen. An do ass och de Problem bei deene Gréngen. An dann nach den Här Berger, eng Ried, déi ech och respektéieren, well se wierklech nuancéiert war a roueg am Toun. Mee och do hunn ech geduecht, ech héieren net richteg. Den Här Berger seet, d'Reliounsfräiheet hei am Land wär vergréissert ginn. Déi Partei, déi de Choix wechgeholl huet am Reliounsunterrecht, an der Responsabilitéit vun der Educatioun, déi e Cours d'enseignement unique dohi gesat huet an eigentlech eng en demokratesch Recht, wat gutt fonctionnéiert huet hei am Land, nämlech de Choix Reliounsunterrecht oder en aneren Unterrecht, de Leit wechgeholl huet. Ech mengen, an dat soen ech mat am déifsten Toun vun der Iwwerzeegung, datt ech begréissen, datt all politesch Partei, jo, Här Bodry, Satir ass Satir, mee ech maachen elo hei keng, ech probéieren hei ganz seriö och op Är, och op Är Bedenken anzegoen, well ech wollt Iech grad e Kompliment maachen. Ech fannen et gutt, ech fannen et gutt, wann déi politesch Parteien, déi hei vertruede sinn, sech am Eescht mat der Fro vun der Meenungsfräiheet ausernanersetzen, esou wéi mir et als adr hei gemaach a virgemaach hunn. Mee datt een awer higeet. Dann awer higeet an déi Problemer, déi domadder existéieren, d'Applikatioun net gesäit, net wëllt zouginn, datt et einfach sou gemaach gëtt, als wär alles an der Rei, wou mer dach wëssen, alleguer, mir heibannen an d'Leit dobaussen, dat et Problemer an Europa an och hei zu Lëtzebuerg am Exercice vun der Meenungsfräiheet gëtt. Dat ass net déi Debatt, déi mir eis erhofft haten. Ech erwaarde mer eng konsequent Éierlechkeet och vun Iech alleguer a vun de Leit dobaussen, mee do hunn ech guer keen Zweifel, datt déi dat och esou gesinn, fir sech mat der Thematik ausernanerzesetzen an ze soen, mir mussen zesummen astoen fir déi Fräiheetsrechter hei am Land. An dat bedéngt, datt mer de Problem erkennen, eng kloer Positioun huelen a kämpferesch dofir antrieden, datt eis Fräiheeten net ageschränkt ginn.